Sound check. Mayap a gatpanapun pu kekayu ngan. King aldo iti, pagmasusyan taya ing solemnidad ning kekatang patrona, balen at parokya, i Santa Monica. Kambe da pu ding kekatang pansariling kapagnasan kaniting misa, pakiabe tala pu ding makatuking intentions. Ing kapasalamatan da pu ding makatuki kambe da ring karelang pamilya, Didits and Lita David and family, May Rodencio and Mrs. Daisy Gonzalez, Joel and Nortula, Ferdinand and Irene Lising, Lito and Sel Borja, Raul and Errol Pangilinan, Gloria Pangilinan, Agnes Canlas, Millie and Nerissa Trinidad, Arnold and Lorna Mungcal, Kristen Lising, Monet Gutierrez, Eduardo and Shirley Guarin, Catherine Tanchatco, Mr. Alipio and Mrs. Lourdes Kyuk, Mr. Teddy and Mrs. Alma Paras, Mr. and Mrs. Victor Jimenez, Mr. and Mrs. Danilo Macabali, AVN Print Shop and Events, Mandy Di Marukut, Fred Yutuk, Cap Brian and Mary Yutuk. Kapasalamatan da naman di magmasusi king aldo dang kebaitan, di Marisa Medina, Emily Flores, Gabriela Ann Jimenez. For successful operation nang J. Francisco, special intention, Leonila Miranda and children, Engineer Janmer, Rose Ann Manangkil, Kathleen Maniti, Doril Limbitco, JP Lopez, Emerito Barrera, Engineer Jesus Punsalan, Engineer Ding and Mrs. Madel Pilaw, Ariel Josefina and Joshua Joriel Macabali, former Mayor Teddy Tumang, Gemma Lumba, at Ning Torres. For good health dari Ray Diaz, Rosal Montemayor. Special intention, Laila Liwag, Mamiel, Engineer Janmer Mungkal Katikbak. Para king malalagwang kapaldanan dari Severina Cruz, Rogelio Mesa, Arlene De Leon, Timothy Aubrey Infante, Reynaldo Ventura, Bea Isabel Malyari, Belia Trinidad, Espiridion Kayanan, Ranilo Deirit, Celia Lagason, Oliver Pabustan, Michael Alfaro, Mark Antonio, Rosel Montemayor, Monica De Leon, Charito Obsequio, Joy Manalo, Eliza Rain Tulio, Janet Lacap, Virginia Sumawang, Aida Ocampo, Larry Lacson, at Pearly Canlas. Para king alanagang kapaynawan ning kaladwa dari Ricardo, Norma, Severino, Catalina, Baby Monica, Dante, Ken, Victoria, Rodrigo, Anuario, Erlinda, Raimundo, Rosario, Severino Senior, Federico, Rafael Luis, Monsignor Constancio, Luisa, Fortunato, Asteria, Lita, Manuel, Romeo, Remedios, Lolita, Allen, Rosario, Pedro, death anniversary, Natividad, Rodelio Senior, Felix Senior, FPJ, Mary Ann, Loretta, Michael, Francis, Karen, Florentino Junior, Agapito, Alfonso, Jose, Javier Senior, Lamberto, at ding maldang kaladua king purgatorio. Ing kekatamu pung banal a misa, panimunan ne pu ning kekatamu pung lubus kagalang-galang Florentino G. Labarrios, Arsobispo ning Pampanga. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Ing kapayapan ning Ginu manatili kekayu. Kaluguran a kapatad, para bang kanita, sadya tala ring kekatang sarili kaniting kapagmasusian, arapan tala pamu at sisian ding kekatamung kasalanan. Ginu, ikeng ginawa kang Santa Monicang uliran ding talasawa, ding ima, at ding mebalu, Ginu, pakalulu. Ginu, ikang mekapagbayu lub karing dakal a malilili, kapamilatan ning matamis mung lugud, at alang kupas a pamanalangin, Kristo, pakalulu. Ginu, ikang minantabe kang Santa Monica, king kayang pamanalangin at pamagkasakit, ban apapagbalikan ne lub ing kayang asawa, at ing kayang katuangan, at ing kayang anak i San Agustin, Ginu, pakalulu. Ing Dios a mayupayang tutu, pakaluluan na katamu, at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, idala na katamu ngan sana king bie alang angga. Gloria in excelsis Deo. tamu. O Dios ning pakalulu, talapamatula karing malungkut, tigilan da ka ring lua nang Santa Monica, ban ikomberti me i San Agustin king kasalpantayanan kang Kristo. Kapamilatan deng kayang panalangin, saupan mu kaming gumulut karing kekaming kasalanan at makatuklas king malugud mung pamamatawad. Iti aduan mi king kapamilatan ning Ginu mi Jesucristo a Anak mu, a mabibie at magaring kambe mu king kametungan ning Banal a Espiritu, Dios, mangga man king alang angga. Pamamasang ibat king libru ning Eklesiastiko. Nuan ya ing lalaking ating asawang tune maganaka, midobli la bilang ding aldo na. Ing wagas a babai ya ing tula ning keyang asawa. Ing lalaki alalabas no king kapayapan ding banuang miraragdag king bie na. Ing mayap a babai, metung yang maragul a kalam a mipagkalub karing lalaking atin takut king Ginu. Mabandi la man o kalulu, manawa la panandaman. King sablang panaun, parati lang makatiman. Ing kahinhinanan ning babai, ya ing ligaya ning keyang asawa. Ing gelingan nang mirapat-dapat, ya ing pasikan lalu king asawa na. Ing babaing tahimik, metung yang kalam a ibat king Ginu. At ing mayap nang kaugalian, alang akatulid a alaga. Ing babaing malinis, dobli ing bendisyun a daralan na. Ing kawagasan a pusu, alang akasing ulaga. Mengari king aldo a sisibut karing bunduk ning Ginu. Ing leguan na ning mayap a asawa, king maayus a pamibale-bale na. Ing amanu ning Ginu. Ginu, pakiramdaman me ing aus ku, at ing pamanyawad ku king saup mu. Ginu, pakiramdaman me ing aus ku, at ing pamanyawad ku king saup mu. Ginu, pakiramdaman me ing aus ku, at ing pamanyawad ku king saup mu. Itamu ngan pu. Ibat king kalalaman, darain keka, O Ginu. Ginu, Pakiramdaman mu ing kadalungan ku, malugud mu sang tingiran ining siwalang kaklis kapatawaran keka. Ginu, nung ika tatandanan mu ring kekaming pamikasala, ning kaya Ginu ing mitagan, dapot keka atyu ing pamamatawad, ban keta mikatakut kami keka. Mamaus ku king Ginu, mamaus ya ing kaladua ku, at atin kung tiwala king keyang pangaku. Ing kaladua ku manaya ya king Ginu, migit king maligagang pamanaya ning bante angga king panyatang ning munag. Manaya ka king Ginu, o Israel, uling king Ginu atyu ing pakalulu at ing malam a pamangabus. Ya mismu ing mikakabus king Israel king sablang pamikasala na laban keya. Pamamasang ibat king mumuna nang sulat San Pablo kang Timoteo. Dinan mung dalan ing kadalungan da ring babaing mebalu, ngaku wari ring mebalung alang tune a panaligan. Nung ing metung a babaing mebalu atin yang anak O Apu, paburen mung ila ring mumunang diling mabiasang gampa king banal a katungkulan da karing sariling pamilya, at mabiasang mablas king utang dang lub karing karelang pengari at apu. Uling iti ing karapat-dapat king arapan ning Dios. Dapot ing mebalung lubus mengulila, at alang apanaligan metung man, ban lumingap kaya, ala yang aliwang asahan, nune mu ing Dios. At aldo at bengi, alalabas na ing panaun na king pamanyaus na king Dios, tungkul king kailangan na, at adwa na ing keyang kasaupan. Ing mebalu namang magpasasa king pamibie-bie mitmung kalayawan, anti ne waring mete, agyamang masikan ya pa katawan. Paganaka mu ngan iti karing sablang babaing mebalu, ban keta e la matatsa pamibie-bie. Ninuman e biasang sisikasu karing sarili nang kamag-anak, lalu na karing galame ning sarili nang pamilya, painggulut ne king kasalpantayanan, at maigit ya pa karokan kesa king metung a taung alang kasalpantayanan. Para miyabe ya ing metung a babaing mebalu king listahan ning iglesia para karing mebalu, sukat e ya mibaba king edad a 60 banua, mekatamisan ya mu mekiasawa. Sukat babai yang pikaluban karing dapat nang mayap, at balu nong inanad masalese ring anak na. Biasa yang tinanggap karing magsantung king pibale-bale na. Balu nong inos a bitis ding banal. Biasa yang minye saup karing atyu king kalipitan, at mekilauk ya king miyaliwang pamanyapat mayap. Ing amanu ning Ginu. Maus kayu at mirinan kayu, manintun kayu at manakit kayu, maus kayu king pasbul at mibuklatanan kayu. Ing Ginu mantabe ya kekayu. Pamipasyag king mayap a balita agpang kang San Lucas. E melambat kaybat na nita, i Jesus minta ya king metung a balen a mayayaus Naim. Kayabe no ring keyang alagad ampon ding tutung dakal a tau. Inyang milalapit ne king pasbul ning balen, mipaintagun atin yang asalubungan a libing. Ing mete lilibing da, ya pin ing kabubugtungan nang anak ning metung a babaing mebalu. Marakal-dakal la mu rin ding kabalen nang mekipangutkut. Inyang atangalan ne ning Ginu ing mebalung kematen, metagkil yang bina kapanandaman. At ngana kaya, e na ka tatangis. Kaybat linapit ya at tela ne ing langkayan. At ding taung mamitbit, memandal la. I Jesus nganang minyabi, Baing tau, yuyutus ku keka, mibangun ka. Mibangun ya ing mete at migmula yang migsalita, at binalak neng Jesus kang ima na. Mengatakutan lang e makanyan-kanyan ding sabla, at ngara ngan pupuri king Dios, Linto ya busal tamu ing metung a maulang propeta. Delawan ne ning Dios ing keyang balen ban iligtas ne. At iting balita tungkul kaya, mikalat king kabelugan a Judea at karing lugal a makapadurut Judea. Kapatad, ing mayap a balita ning kekatang kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Manatili tamu pung makatalakad. E ku pu balu nung itang yu na king sarili yu, nanu ya kaya itsura i Santa Monica? Malagu ya pu kaya? Nang palage yu? Well, aku man e ku balu uling minuna yang mibait kanaku. So, malagu ya. Well, akit tamu siguru king diwa ra ring pamamasa, lalung-lalu na ing mumunang pamamasa ampo ing kaduang pamamasa, atin yang klaseng leguan i Santa Monica na e makalto mu king lupa. Nanu yang klaseng leguan ita? When ing pupurian na ning mumunang pamamasa, pupurian ne ing babaing talasawang mayap. At buri keng lawen tamu ini kekatang kapagmasusian, i Santa Monica lawan taya, antimong larawan na ning tune leguan ning babaing talasawa. Siyempre pu, potang kakasal, potang kai, kalagu na ning asawa mu, ngana, ne? Nanu pu sabian mu kanita nung makiasawa, kalagu na ning asawa mu? Siguru pu, mas masanting pang damdaman kanita nung dagdagan me, nung akit me pa pilubluban. Ano, e pu makanyan, e. Nung akit me pa pilubluban. Uling ing tune leguan, mayakit king pilubluban. At oini ing pupurian na ning mumunang pamamasa, ibat king libru na ning Ecclesiasticus. Manggit ku pung mapilan karing sasabian na, sabi na makanyan na ing leguan na ning talasawa, metung yang talasawang babai, metung yang kalam king pamilya, potang oining malilyari, mayap ya, ne? At magdala yang tula king kayang asawa. Nanu man kanu ing malilyari, masanting o ali, makatiman la pa. Ne? Makatiman ya pa. At deng kayang daraptan, magdalang kaganapan king pamilya. At mengari yang aldo na saslag karing bunduk na ning Apung Ginu ing kayang leguan, uling ing mayap a talasawang ini mengari yang sulu king pamilya. Ing bage, yan pu ing kekatamung gagamitan ing kai, ing asawa, ing ima, yapin ing ilaw ng tahanan. Metung ya pu ing mekayaus pansin kanaku kening mumunang pamamasa. Sabi nang makanyan, ing babaing talasawang tahimik, grasya yang ibat king Dios. Maniwala ko pu kaya kanita? Ing kanung talasawang babai a tahimik, kalam yang ibat king Dios. Ing bage neng kayi pu, damdaman tamu, babaing talasawa, balamu pane yang maglitanya ne pu. Pero ing babaing talasawa na tahimik, kalam yang ibat king Dios. At king kaduang pamamasa naman, dimdam tamu mu naman makananu i San Pablo, sasabian na, na ing babaing talasawa na masinup, masikap, at ing pagnasan na mu yapin ing mayap karing kayang anak, uyan ing mayap a babai. Kaya mayakit ing tune leguan. At o yan pu ing buri kung akit tamu keni kekatamung kapagmasusyan. Na kang Monica, Santa Monica, ing larawan na ning tune leguan, ne, meyakit kaya. Nya sa ing Apung Ginu me-attract ya kaya. Ne, me-attract ya ing Apung Ginu. King kayang aduan, kapamilatan ring kayang panalangin, me-attract ya ing Apung Ginu. At pigkalub na ini. Ing tutu na pu nini, nung apansinan yu, ala naman pung ordinasyun ngeni, ne? Dakal la naman ding kapatad a pari atyu keni. Bakit kaya? Palage ku uling me-attract la naman kang Santa Monica. Nya atyu la keni, kayabe lang magmisa kekatamu. Kayabe pasalamat king Apung Ginu. Me-attract la king leguan a pepakit na ning kekatang patulunan, ne? I Santa Monica. Metung ya mu naman ing lawan tamu kening ebanghelyu, na makananu nang Jesus kabang maglakad ya, menakit yang metung a mebalu. At manangis ya, malungkut, tahimik. At anyang akit neng Jesus ining manangis a babai uling mebalu ya, kaybat ya kabud ing anak nang lalaki, mete ya pa. Metagkil ya ing Apung Ginu. At linelen ne, "E ka manangis," ngana. At kaybat na ita, ining anak nang mete ning babaing mebalu, pepatalakaran yang pasibayu ning Apung Ginu. Balang pagmasusyan taya ing pamigaganaka kang Santa Monica, lalung-lalu na ning piyesta. Anyang inagkat na ku pung Apung Dixie, ating piyestang malati, ngana. Piyestang malati ning Santa Monica. Ing tutu na pu nini, yapin ing piyestang maragul ini. Uling piyesta ne ning kabilugan a Santa Iglesia kang Santa Monica. Ita pung kekatang piyestang May, keti ya mu ita. Piyesta yang malati. Oneng piyesta yang dila. Pero ining piyesta tamu ngeni, piyesta ne ning mabilug a Santa Iglesia kang Santa Monica. At babalikdan taya nung makananung atin yang payabut kekatamu ing Apung Ginu. Nung makananung kalupa nang Santa Monica, ing kayang anak i Agustin, anti ne mung papunta king kutkutan, uling mabibie ya king kasalanan. Pepag-aral de, at ing karelang pagnasan na talagang maging tanyag ya, oneng king kayang pamag-aral, akalingwan ne ing Apung Ginu. Pero i Santa Monica, sumagid na niti, e tinuknang manalig king Apung Ginu, e tinuknang manalig na ining kayang anak a ini makapagbalik ya lub king Dios. At siguru ining kekatamung lawan, ne pu. Arapan na ning miyayaliwang kapagsubukan, arapan ning miyayaliwang bunga na ning kasalanan, neng kai maibugta na surrender. Ikayu pung mag-Facebook, neng kai maralasakit tamu keng sanu ing malilyari, akakit tamu deng issue keng flood controls. E pu makanyan, e. Neng kai, balamu sinapak ta na. Pakayu yu pu, siguru balu, bagya-bagya, ing mitatanam karing isip tamu, yapin ing matsurang malilyari. Ne? Potang akit me ini, aru, dinaspag na la reng pondu na ning kaban. Ing kayang isipan tamu, dapat keng taung yan, makanyan, makanyan. Ing pagnasan tamu. E tamu balu, bagya-bagya, akakalingwan tamu nung ninu itamu. Lelangan na kata ning Apung Ginu, e pagnasan ing kasiran ning ninuman. Ing lelangan na kata ning Apung Ginu, ba tang pagnasan ing mayap. Wa, ing marok, dapat tamung pansinan. Ing marok, dapat tamung isakwil. Dapot, e tamu kakalingwan, kabang mabibie ing tau, atin yang malyaring gawan kayapan ing Apung Ginu. Atin yang malyaring gawan kayapan. Ining anak nang Santa Monica, i Agustin, dakal a beses, ima na ya ne pinsinan. Halos balang pamagloko ne mu. Pero e ya me-give up i Santa Monica. Uling balu na, ninuman ding manalig king Apung Ginu, at pagnasan mu ing kayapan na ning kalupa mung tau, e na paburen ning Apung Ginu na e midinan kay pakibat. Ya pu ing metung a hamun kekatamu. Wa, pansinan tamu ing malilyari. Dening amanuan ku pin ginamit karing pondo na bilyon-bilyon. Ne po. Mimua kayu po? Manyang abalu yu ini? Mimua kayu? Kaninu ko mimua? Kaninu ko mimua? Karela? Ninu ring milukluk karela? Ninu po? Ning milukluk karela? O, kaninu ta mua? Dapat kayabe ya ken mua tamu keng sarili tamu, uling lukluk tala. E pu makanyan? E la miras karin nung e tala lukluk. E la miras karin nung e ta peisambut keng agila. Ali pu ing agila, ne? E ta peisambut karin nung e ta mesilo karing manyalimboto. Metung ya pung panagkat ini kekatamu. Busal ning malilyari ngeni, lawan tamu ing panagkat nang Santa Monica. Busal ning akakit tang makanyan, e ta masisira lub. Maus tamu king Apung Ginu, ba talang pangadi at magbayu. Tumbalikan tala ring dakal a meging santo, ila mu naman denasan da mu naman ing milugmuk keng pamikasala. Pero migwagi ing Apung Ginu karetang kikilala kaya, karetang manalig kaya. So, ini pu ing hamun kekatamu. Pota sana nung akakit tala reng balitang reni keng Facebook, lawan tamu nung ninu itamu. Mag-aral tamu. Nanu ing tuturu nang Santa Monica kekatamu? Pagnasan tamu sana ing kayapan da deng kalupa tamung tau. Pati na retang sisira kekatamu, pagnasan tamu ing karelang kaligtasan. Kanita tamu lunto makayama king Apung Ginu. Pero e ta makisanmetung keng karelang gagawan at karelang daraptan. At ketang taulian, karing pengari, lalung-lalu reng pengaring babai, karing kekayu pung anak, neng kai atin kayu namang paninap, buri lang mag-aral. Ali pu? I Agustin, buri ya namang mag-aral. Talagang menintun lang pera i Monica ampo i Patricio, asawa na, ba yang makapag-aral. Mu pin, king kayang pamag-aral mebiasa ya, akalingwan ne ing Apung Ginu. Kekatamu pu, mimingat tamu king kekatang pagnasan karing anak yu. Mimingat tamu. Nung atin tang pagnasan karela, mag-aral, mayari, e ta kakalingwan nung bakit buri ta lang mayari. Para bang kanita, e mu ing mipakayap ing pamilya, nune ila sana maging kasangkapan la, ban detang mangalati at malalakwan, mirampulayanan la king grasya na ning Apung Ginu, potang mipagkalub karela ining pamag-graduate da. Importante ya pu ita. Sana, kareng kayanakan atyu ngeni keni, Mag-aral tamu keng malilyari ngeni. Patse meyari ka keng college, midinan kang degree, e ka pa mu magsaya. Lawan mu nung nukarin mu gamitan yan. Baka pota, misan aldo, makaragdag ka karing gagamit pondo king balen na e makakayap karing kalulu. E? So, yan pu ing panagkat kekatamu ngan. At mananu na sana ing kekatang kapagmasusyan a ini, kapiestan ning kekatang patron. Gisingan na kekatamu ing kalausan a lub na pagnasan tamu parati ing kaligtasan da ring kalupa tang tau, pati na detang mikakasala kekatamu. O ini ing pagnasan tamu. Pasaup tamu kang Santa Monica. Banta sumagid ning nanumang malilyaring matsura, akakit tamu pa murin ing kayapan, akakit tamu pa murin ing gamat na ning Apung Ginu, magdalang kaligtasan. Santa Monica, ipanalangin mu kami. Talakad ta pu. Sasalpantaya ku Ibpa ning sablang kapaldanan at tula, kasanmetung nang Santa Monica, manigapu kaming mipnung kapanaligan at lugud keka. Pauli da ring meyaliwang pigagap niting metung a balayan, a inaus mu karing makatuking kayadwanan. Ing kekaming kayampang a panalangin, ipanalangin mu ke sana, Indu ming Santa Monica. Para king tune Iglesia ning Dios keti king yatu, bang gamitan na ing keyang upaya ban manaral at magpalaganap king mayap a balita. Uling iya mu bukud ing Iglesia a telakad ning Ginu babo ning batu, kabang gaganakan tala ring amanu ning Ginu. Ika ing Pedro, at babo ning batung ini, karin ke italakad ing Iglesia ku, agyang ding pasbul ning Hades e la manyambut laban kaya. Manalangin tamu king Ginu. Para karing sablang taung tapat king Dios, para king kekatang Arsobispo i Florentino, ding sablang obispo, pari, at diakono, para karing sablang makatagulaling king kasuyuan king Dios king Santa Iglesia, manatili la sanang masigasig king pamanyuyu ra karing sabla king miyayaliwang aspeto ning bie, lalu na ing pamagain ganap a sakripisyu king Ibpa. Manalangin tamu king Ginu. Para karing mayupaya at ating kayupayan king gobyernu, mananu na sanang agamit da ing karelang upaya ban sumaup, lumingap, at sumuyu karing karelang sasakupan, uling ngana ning Ginu, bigsak na la ring mayupaya ibat king karelang tronu, at ding atyu king kababan ilang tinas na. Manalangin tamu king Ginu. Para karing sablang kayanakan, parangalan at panimunan da la sana ring karelang pengari, nung makananu nang yuyutus ning Banal a Kasulatan, igalang me i tata mu at i ima mu, At ika minawa ka bie at magluid ka bie keti king yatu. Manalangin tamu king Ginu. Para karing kekatang familia, bang maging sale no ring lugud at kabanalan. Miyubug la sa ring karelang anak agpang king amanu ning Ginu, ban dagul lang ating sikanan, kitmuan king kabiasnan at grasya king Dios. Ituru do sa ring pengari ring karelang anak, kapamilatan ning sasabian ning Banal a Kasulatan, inanad me ing metung a anak king karampatan a asal, anggaman king tumua ya e na ka kalingwan. Manalangin tamu king Ginu. Para king balen a pigkalub ning Ginu kekatamu, ing balen Mexico. Ban lalu tayang pakamalan at pasulungan kabang pupusan taya ngeni ing pigaganaka king keyang pangatatag. Pasalamat tamu king Ginu para karing grasya, kapasnawan, at kasalpantayanang binie na kekatamu. Manalangin tamu king Ginu. Ngeni aduan tamu ing sari-sarili tang kapagnasan. O Dios a Ibpa mi, ding tangis nang Santa Monica, dela na la at pekiramdaman mu la. Kapamilatan na ning kayang panalangin, pagkaluban mu kaming kapaldanan at katmuan mu kaming tula, ikaming manalig at sasalpantaya keka. Iti aduan mi, kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Bayung kapatad, manalangin kayu, kaniting kekayu at kakung daun, matanggap arapan ning Dios, Ibpang mayupayang tutu. O Ibpa ming miglalang, iting sakripisyung daraun mi king kapigaganakan kang Santa Monica, yatad na sana king kekang balayan ing kalam ning pamisasanmetung at kapayapan. Iti aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Ing Ginu manatili kekayu. Iyatas yu la reng pusu yu. Pasalamatan taya ing Ginu a Dios tamu. Tune pin karapat-dapat at matulid, sukat at makakabus, ing pasalamatan da ka king sablang pinandit at numan karin, O Ginu, banal a Ibpa, mayupayang tutu at alang anggang Dios, kabang parangalan mi ya i Santa Monica. Babayu me ing Santa Iglesia king balang panaun, kapamilatan ning pamipalto mung lalaki at babaing makapasubali king kabanalan, babie pa tutu king kekang alang kupas a lugud. Agakan da kami kapamilatan ning bie rang bayani, at susupan kapamilatan ding alang likat dang panalangin, ban maging mabie kaming tanda ning magligtas mung upaya. Uli na nita, kambe da ring sablang koro ring anghel ning banua, daralit kami king kekang ligaya, alang tuknang ngaming ngan kakanta. Ika pin ing banal, O Ginu, at ing meto lelangan matampa na kang pupurian, uling king kapamilatan ning Anak mu, Jesucristong Ginu mi, at king upaya ning Banal a Espiritu, pagkalaman mung bie ing sabla, layun pabanalan mu. Ala kang tuknang mititipun king balayan mu, bang keta manibat king kayaslag na ning aldo, angga na king kayalbug na, ing dalise daun miyampang ya king lagyu mu. Uli na nita, O Ginu, pagparalumpu mi, ing pabanalan mu la king upaya ning kekang Banal a Espiritu, deting ain a daralan mi at daraun keka, ban magawa lang katawan ampong daya ning kekang Anak, Jesucristong Ginu mi, a minutus kekami, king pagmasusyan mi la deting misterios. Uling ya mismu kanitang bengi mipanganyaya ya, kinua ne ing tinape, at pepasalamatan na ka at pinuri, pirasu ne ing tinape, at binye ne iti karing kayang disipulo at ngana: Tanggapan ye iti ikayu ngan at kanan ye. Iti ing kanakung katawan, a midaun para kekayu. Makanyan mu naman kaybat ning apunan, kinua ne ing kalis. Pepasalamatan na ka at pinuri, at binye ne karing kayang disipulo at ngana: Tanggapan ye iti ikayu ngan, at minum kayu kaniti. Iti ing kalis ning kanakung daya, ing daya ning bayu at alang anggang tipan, a mibubu para kekayu at para karing sablang tau, ban keta mipatawaran la ring kasalanan. Daptan yu iti king pamigaganaka yu kanaku. Pasyag tamu ngeni ing misteryu na ning kasalpantayanan. Inya ngeni gaganakan mi, O Ginu, ing makaligtas nang pamailansa ampong kamatayan ning Anak mu, ing maligayang pamanyubli nang mebie, at ing pamaitas na banua. At layun makasadyang salubung king kadua nang panyatang, daraun mi keka bilang kapasalamatan iting mabie at banal a sakripisyu. Balikdan me ing pagamu-amu mi ing ain ning kekang Santa Iglesia, at kilalanan meng midaun king bie na, a pauli ning sakripisyu ning kamatayan na, birian mu kami ngan misut keka. Pagkalam mu sana, ikaming mipasiknangan king katawan at daya na ning Anak mu, mikapmuan kami king Banal nang Espiritu, at maging metung kami mung katawan, metung mung espiritu kang Kristo. Gawan na ke sanang maging metung mung alang anggang daun keka, at papalyarian na kaming mirakayanan king pimamanan ding kekang banal, muna kambe ning Nuan a Maria, kapilan man Birhen a Indu ning Dios, i San Jose ing kayang esposo, kambe ring nuan mung apostol, at ding maligayang martir, kambe nang Santa Monica, San Agustin, at San Fernando, at ding sablang banal, pauling pamamilatan da, manalig kaming mirin at kasaupan alang patanat king arapan mu. Pagamu-amu mi, O Ginu, iti sanang ain ning pangasut mi keka, pasulungan na ing kapayapan at kaligtasan ding sabla king mabilug a yatu. Pasiknangan me sa king kasalpantayan at lugud ing Santa Iglesia mung makasalukuyan maglakbe keti king yatu, kambe ning kekang alipan i Leo a kekaming Papa, i Florentino a kekaming Obispo, kambe ring sablang obispo, pari, at ning mabilug a balayan a gewa mung sariling keka. Mapamakalulung Ibpa, pakiramdaman mu ing panalangin niting pamilyang pinulung mung marap keka, lunusan mu mangatipunan ding sabla mung anak, nu la pa man makasaut. Ding kapatad ming meyangu na bie at ding sablang keka mematula at memun na keti king yatu, malugud mu sang tanggapan king kekang kayarian, a nung nu ke manayang magkamit lubus king ligaya mung alang angga, king kapamilatan nang Kristong Ginu mi, a king uli na, pagkalub mu king yatu ing sablang bage mayap. King kapamilatan nang Kristo, kambe na at kaya, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Banal a Espiritu, pupurian da ka at parangalan, mangga man king alang angga. King bie pung lugud at kapanaligan, maus tamu ngeni king kekatang kaluguran a Ibpa, at nya tamu ngan manalangin. Ikabus mu kami, O Ginu, king sablang marok, malugud mung pagkalub ing kapayapan king panaun mi. Ban king kasaupan ning kekang pakalulu, parati kami sanang mikabus king kasalanan at miligtas king sablang kaligaligan. Kabang manenaya kami, kambe ning maligayang kapanaligan, king panyatang ning kekaming Talapangabus, Jesucristong Ginu mi. O Ginu mi Jesucristo, a sinabi karing kekang apostol, ing kapayapan lalakuan ku kekayu, ing kapayapan ku babie ku kekayu. E mu sana babalikdan ding kekaming kasalanan, nune lawan mu ing kasalpantayanan ning kekang Iglesia, at pamayapan me ampong bilugan agpang king kaburian mu. Ika mabibie at magari mangga man king alang angga. Ing kapayapan ning Ginu manatili sana kapilan man kekayu ngan. Matula ta pu ngeni ipakit ing mikakametung tamu king kapayapan. Kapayapan pu kekayu. Nya ing Kordero ning Dios, nya ing milalako king kasalanan ning yatu. Nuan la ring mayayaus king apunan ning Kordero. Mayap a bengi pu. Atin tamu pung second collection. Saup tamu pu para king operation na pu ning kekatamu pung Mother of Good Counsel Seminary. Talakad tamu pu. Manalangin tamu. O Ibpa ming malugud, mananu na sanan ding sakramentong tatanggapan mi kaniting piestang parangal kang Santa Monica, pagkalub da kekami ing kabanalan ning kaisipan at katawan, at yatad da kami king kekang dibinung bie. Iti aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Lukluk tamu pu. Benging Dios pu kekayu ngan. King piyarapan da pu reting miindu ing Santo Cristo del Perdon at ning Virgen de los Remedios, ning krusada na pu ning Penitencia y Caridad. Viva Santa Monica! Palakpakan taya pu ing kekatamu pung patulunan, i Apung Monica. Kaniting kabengian sadyang magrasya ya, pablasa pung minayapa na pu ning Apung Ginu ing pitipun-tipun na katamung timung metung a balayan na. King pamanimuna na pu ning kekatamung kaluguran, Arsobispo, a pasalamatan taya alang aliwa nune ing kekatamu pung Most Reverend Florentino G. Lavarias, ne pu ing kekatamung Arsobispo. Among, thank you pu. Kayantabe da naman kaniting kabengian ya pin pu deng kekatamu pung konselebrante kaniting misa, i Father Jody mamalias ne pu ning Patse, atyu pu keta, o, karin ne pu. From Magalang. Of course, si Father Manny Contreras, parish priest ne pu ning Our Lady of Fatima, keni king Hensonville, Angeles City. Of course, si Father Marvin Dizon, spiritual director ne pu ning Theology Department king kekatamu pung seminaryo, MGCS. Of course, si Father Norman Arce, ita pu karin, ing Archdiocesan Econom. Father Mon Torres, ing parochial vicar na pu ning Santa Rita de Cascia Parish. Father Kenneth Basilio, ing assistant king Econom, ne pu. Father Clark Kibuloy, taga keti ya pu yan. Keng tayang parokya ne pu ning Santa Monica, parochial vicar ne pu ning Saint Peter the Apostle Parish keni king Apalit. I Father Harold Garcia. Mabiga, mabiga. Father Harold Garcia, parochial vicar ning San Rafael, ne pu, Archangel Parish, Mabiga, Mabalacat, Pampanga. Father Edgar, ne pu, Calma, ing Vice President for Administration ning University of the Assumption. I Father Dan Dizon, ing classmate ku pu, parish priest ne pu ning San Bartolome Parish, Magalang. Father Rapison Mutuk, parish priest ne pu ning San Rafael Archangel Parish, Baruya, Lubao. I Father Jason Miranda, o ita pu, kapamilya tamu keti, director ne pu ning Philosophy Department, MGCS. I Father Maverick Angelo Pelayo, resident priest ne pu ning Holy Rosary Parish, Angeles City. I Father Omar Niño Defensor, king university chaplain ne pu ning Holy Angel University. I Father Gian Sagum, resident priest ne pu ning Holy Rosary Parish, Angeles. Father Joey Paras, o ita pu, ne pu, ing SDB, Salesian Father ne pu, kasalukuyan keni la pu king Bacolor. Of course, kang Father Aljim Tuason, parish priest ne pu ning Good Shepherd Parish, Bulaon, San Fernando, Pampanga. At ikit yu pu a parti karing pari atyu ngeni keni, atin tamu pung candidates ne pu for Sacred Order of Deacons. Apat la pu ren, ne pu. Atyu la pu king pamanese na pung kasalukuyan, ne pu, ning Apung Ginu kanu, ne pu. Okay, Bishop. Of course, si Seminarian Harold de Guzman, Our Lady of Fatima Parish, Hensonville, Angeles City. I Seminarian Kevin Simbulan, parish priest, parish priest. Diyo, mag-parish priest na ka kanyan, ne? Parish of the Lord's Resurrection, Madapdap Resettlement Center, keni king Mabalacat. Of course, si Seminarian Alan Paul Mariano, ning Most Holy Name of Jesus Parish, Vitas Arayat. At katataulian i Seminarian John Paul Toting, ne pu, San Nicolas de Tolentino Parish, keni king Macabebe, Pampanga. Dakal a dakal pung salamat king kekayung presensya, migdala kayu pung grasya at bendisyun king balen ning Mexico, Pampanga. Palakpakan tala ngan pu. Ngeni pu ausan ke i Brother Paul, ban atin ya pung ibalita at ume ipagkalub king piyarapan da pu ring kaparian at, of course, ing kekatang kaluguran o Arsobispo. Dakal pung salamat, Among. Mayap a bengi pu kekayu ngan, benging Dios pu kekayu ngan, king kekatamu pung Arsobispo at kareng kekatamu pung kaparian. Sabi da pin pu, ing Santa Misa, metung yang maragul a kapasalamatan king Dios. At antimurin pu, ngening kabengian iti, payabut tamu pu ing kekatamung maragul a kapasalamatan king metung pu karing meging instrumentu na ning Apung Ginu keti king kekatamung parokya, king kasuyuan bilang talasuyu king misyung pastoral ning kekatamu pung parokya. Pabustan yu pung basan ke ngeni ing kekatamung plaque of appreciation king metung a kaparokya tamu pu na sinuyu, ginusal, at binye ing e gana-ganang sakripisyu at oras, lalung-lalu na pu karing pamagganap karing misyung pastoral king pilang banua, at antimurin pu ing pamamisita karing kekatamung kapatad, kaparokya a pakakalulu, metung a kaparokyang meging inspirasyun ding dakal at meging inspirasyun ning kasuyuan king Apung Ginu. The Roman Catholic Archdiocese of San Fernando, Santa Monica Parish, Parian, Mexico, Pampanga, Philippines, all together with the parishioners, the Parish Pastoral Council, the Parish Finance Council, ministries and organizations, we present this plaque of appreciation to Sister Belina Singyan Katigbak in grateful recognition of her selfless dedication to coordinate and help accomplish the works and mission of the Church, for working as Parish Pastoral Council Coordinator, Santa Monica Parish, Mexico, from November 23, 2019 to August 27, 2025. Ate Bel, your joyous and joyful smiles and ironic tantrums you've experienced from your small ecclesial communities like us are just simple gestures of our love to you and appreciation to your pastoral work. We are truly grateful to God for showing how good and nice we felt working with you in His vineyard. Given this, on the 27th day of August, the solemnity of our patron saint, Saint Monica, on the Jubilee Year of Hope 2025 at Santa Monica Parish, Parian, Mexico, Pampanga. Signed, yours truly, representing the Parish Pastoral Council. Signed, Brother Chris and Sister Rona Gomez, Couple Chair, Parish Finance Council. Signed, Reverend Father Rafael Zedek M. Paras, Parish Priest. Ausan taya pu ngeni Ate Bel, kambe na pu ning kekatamung Arsobispo at Kura Paroko. Okay? At ing keya pung pamilya, bang munta pu kening arap, para mu pu king pamigawad kaniting simpling parangal at pamipasalamat. Palakpakan taya pu i Ate Bel Katigbak. Paganaka mu pu, kayari ning kekatamu pung banal a misa, talauki ya pu ing kekatamu banal a prosesyun, kambe da pu ring larawan ning Cruzada de Penitencia y Caridad, Santo Cristo del Perdon at Virgen de los Remedios. So, bayu ke pu ibie ing bendisyun, siyempre, pasalamatan taya naman ing kekatang parish priest, ne pu. Kapna mu. Salamat ku pu ing nagkana ku. Nya, be tamung misa keni. Pero pasalamatan ku naman pu pagmaragul na kayu ning parish priest, ne? Madalang mu ing damdaman kung sabian na ning metung a pari, "Mong, deng keng parokya, wat banal la," ngana. So, ikayu pu kanu keni, di sana kayu, banal kayu. So, sabi ku naman, palage ku ika banal ka naman, uling ing banal, balu na ing kabanalan, e pu makanyan, e. Nya banal ya naman ining pari tamu. So, misaup-saup pu, na sana ing kabanalan yu ngeni makayawa mu naman kareng kekatang kalupang talasalpantaya keti king parokya. So, dakal pu salamat. Ing Ginu mantabe kekayu. Iduku yu la pu reng buntuk yu at aduan tayung bendisyunan ning Apung Ginu. Ing Dios ing ligaya at tula da ring sablang santo, at ing kapagaganakan karela, ya ing pagmasusyan ta ngeni. Ing kayang kanuanan manatili ya sanang parati kekayu. Amen. Ing panalangin da ring santo, ikabus da kayu sana king kasalukuyan a dewakan, ing alimbawa ra king banal a pamibie-bie, irap da la sana ring pamiisip yu king kasuyuan king Dios, at karing kapara yung tau, lalu na ring kalulu. Ing banal nang Iglesia ning Dios, magsaya ya king ding kayang anak, kasanmetung da la ring santo, king kapayapan alang kapapusan. Miras kayu sanang makirake karela, king sablang tula ning balen ning malugud tamung Ibpa. Bendisyunan na kayu ning Dios a mayupayang tutu, ing Ibpa, ampo ing Anak, ampo ing Banal a Espiritu. Matula ta neng adaun iting misa, matula tamu ngening ume, dala tamu ing kapayapan na ning Apung Ginu. Viva Santa Monica! Viva Santa Monica! Viva Santa Monica! Happy Fiesta pu kekatamu ngan.